Eia! Oh, ehi, vecio! Me pare un bel panson. Uno da goti. Chi xe che rompe i coioni a mi? Eia! Eia! Sito mai stà a Cavalcasele, a la Fiera del Monte, deta Fiera dei Musi? Ven, ven, gh'è da goderse, spaciar goti, pienarse le tripe, spansarse de pearà. Mi la pearà la me piaxe, anca le groste. Groste? Anca quele. Ma però me piaxe piasè la polenta col verde. Polenta col verde? L'è el nostro gran finale. Dai, ven su, gh'è embriagoni, scoresoni, rutoni. La verda cusì più o meno, te mancava solo la gomitada. Oh, anca l'ano scorso no semo ndesti in saco, asa che te conto cosa xe suceso. No, gera quel embriago che balava sul tavolo. Gh'en fato un feston, gh'era gente che saltava, balava, tuti pieni come le carogne. Gh'era un momento DJ che meteva su i dischi. Me son meso a balar co na gnoca, mi, te vien fora de testa. Gente che se impienea e gente che ridea. Go magnà na brenga de polenta. E mi so na lengua seca che saltando e balando so ndà via. Finché dopo me ga portà a casa in quatro, era marso. Te m'è convinto, vegno su. Quando te go dito che l'è? Luni 18. Sì, 18, terso luni. Oh, vegno, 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 dai. Dai, vecio, nen su alora. Traesen la polentara chi e sen su. Vedo za la ceseta.